Bismillahirrahmanirrahim. Topic number 4, Harakat. There are three Harakat: fatha, kesra, and damma. Fatha, kesra, damma. The top dash called fatha. If dash comes in bottom, it's kesra. If the round shape like a 9 on top of the letter, it's damma. In fatha, a sound comes like in the letter alphabet A sound. In kesra, e sound comes, and in damma, o sound will come. O sound. A, E, and O. Now we will start it with spelling. Hamza, Fatha, A. First read letter, then sign, then make sound. Fatha is a sign, okay? Hamza is a letter. So first read Hamza. Hamza, Fatha, A. Hamza, Kesra, E. You should read with me. Hamza, damma, U. A, E, U. Ha. This ha comes from chest. Ha, Fatha, Ha. Ha, kesra, He. Ha, damma, Hu. Ha, He, Hu. Ain, Fatha, A. Ain, kesra, I. Ain, damma, U. A, I, U. Ha, Fatha, Ha. Ha, kesra, Hi. Ha, damma, Hu. Ha, Hi, Hu. غين فتحة غ. غين كسرة غي. غين ضمة غو. غا غي غو. خا فتحة خا. خا كسرة خي. خا ضمة خو. خا خي خو. قاف فتحة قا. قاف كسرة قي. قاف ضمة قو. قا قي قو. كاف فتحة كه. كاف كسرة كي. كاف ضمة كو. كا كي كو.
جيم فتحة ج. جيم كسرة جي. جيم ضمة جو. ج جي جو. شين فتحة ش. شين كسرة شي. شين ضمة شو. ش شي شو. يا فتحة يا. يا كسرة يي. يا ضمة يو. يا يي يو. We read the harakat, the fatha, kesra, damma very quick. Don't stretch, don't be jerk. Just quick. ضاد فتحة ضا. ضاد كسرة ضي. ضاد ضمة ضو. ضا ضي ضو. لام فتحة لا. لام كسرة لي. لام ضمة لو. لا لي لو. نون فتحة نا. نون كسرة ني. نون ضمة نو. نا ني نو. را فتحة را. را kesra ri. All green letters make heavy sounds. So you can see ra with fatha, heavy sound. Kesra, light. Damma, again heavy. So it means when ra will come with kesra, must read light. Ri. Ra damma ru. Ra ri ru. طا فتحة طا. طا كسرة طي. طا ضمة طو. طا طي طو. دال فتحة دا. دال كسرة دي. دال ضمة دو. دا دي دو. تا فتحة تا. تا كسرة تي. تا ضمة تو. تا تي تو. صاد فتحة صا. صاد كسرة صي. صاد ضمة صو. صا صي صو. سين فتحة سا. سين كسرة سي. سين ضمة سو.
sa, si, su. Za fatha za. Za is a hard letter. Za kesra zi. Also whistle sound comes in za. Z, like this. Za damma zu. Za, zi, zu. Dha is so soft and heavy. Dha fatha dha. Dha kesra dhi. Dha damma dhu. Dha, dhi, dhu. Zal is light and soft letter. Zal fatha dha. Zal kesra dhi. Zal damma dhu. Dha, dhi, dhu. Tha also soft letter. Tha fatha tha. Tha kesra thi. Tha damma thu. Tha, thi, thu. Fa fatha fa. Fa kesra fi. Fa damma fu. Fa, fi, fu. Waw fatha wa. Waw kesra wi. Waw damma wu. Wa, wi, wu. Ba fatha ba. Ba kesra bi. Ba damma bu. Ba, bi, bu. Mim fatha ma. Mim kesra mi. Mim damma mu. Ma, mi, mu.